Ngebere na isano na isato cia omotenyi oikomi na kabere omwaka bwechiribu ibere na mirongo ibere nene ne Jumamosi gose sabato yo mweri kigima aso mwaka oyiga nyuma tutaraji gutambuka gochia omwaka omuya o 2025 neke nekiunga chinsa isano na ibere asenchira iyo bwenge ncheni gongoro kwa ronyo toto nyaingire. Amata ya kurwa chinsemo chia misabisabi iyo gotoka ebunge nyalibala masaba nigere no mwichano mega iyo mugako mo bwenge yuko nyarakabaga gosiria bumabwa chinjere cyo bututukano mwako yo gotabakana ole omuyuti ase chinsabmecho niganya tukabaga gwesungia asa gotabakana muna sachinde nelio mana lia nyombole nyata kwali kwera kolekyo nigo mubere bonya gosiro nyata ko korusi wa chinsabmecho na kumiko yukwase goikase ngendu ya ichuni chingaki obotuki bagenda takana kiwa also I room. Jenesi binaso kana chikori chipasel chiabana. Nairana na chanai kana sai siku mano ruti ngoso anyomba. Ono mwana ro gota mama nkitata nyure sigara nyomba. Akwana uchi rumu kwera na mama nkikiari tata uyo tsengana na te babu tenene usibire webe getangoli. Ringu mugoli nkiki mama gota. Aimo kango chikoyana. Nanyora naba esungeti go mune sungeti ateneni amoteisura ale tumira na mambi na tindete ono mambi na soka nkaira ne runga ya soa mwana ono mambi na boka mamu chonte binga chipaseli nchiga kalio chu nenda na kumujeria form na irana mambi yikarango nda tumira na nera onte bia tuira ne kuchinga nkote bina mote ya tigana te form ngwira na ndi tokoleki tukwane nagenda nanywa fomu chieri nairana nata naswa nyomba gaika nate mama araire tate rutali nkoro kumiri sana maranga narangeri ngota unga maranga osiri tibo komuna muntu wekorere gasi yaya na gwa yana ibangete buya bire choje takamwe umuswagati akirende njengo sabaiga ndobwensi bire chagotarera abo kwenda so musani gosumu gisangi kwa muherese mechando bwate eitana barago konyo gwani we orte hata egere matemwe ya wetere beti ase family yeito ga boni yo chakira umutenyo na no mwaka oyo ono muntu sitatu tu asiri ase family yeito no gokuminga osiriri obogima bwaye ekera ugukoro mwaka na ndenga kia abantu baye bamutagete mono ina ile initiative yo wakera OCS Ramasa esim komate komoriport on the same na ande unango kwana igabono iga baambatanire gocha asesi no the incident pale no motisia o Masaba South mbaga nda gukora uchunguzi yabo baada ya uchunguzi bakurire ngatoiro mubere asa kor kuichun Vidamani Murara APM yoromo wakiri nandaro kiriganga yokorigia ekerogo kyobo seneta ime county Nyamira iganyarikaba gakomochia ektabi gose ebitambukiro byogoserwa kwa bantu kuba mono chinga kiche chikura amo wakiri oyo nigali gukwana chinga kyanyata kabaga kurwa ebinto aho kochia ase abanyakyombe aho chinzamecho asanya kabaga kakubasegeta gwekarakali elikonyara kaba abakonyora okonyora chingali kurwa ase ebyombe byo byabo ndo bwate meroberi yo kurwa wheelchairs for the disabled murawe twarure west mugirango twakorire so we are ndo joto ende constituency ende ototaete gukora program ng'inero county engima ekyombe ketwabere tokoba nabwo tokore gasi nabwo igo tuacha rero koba passion fruits seedlings egere bachigusimeka chirabakonye moroje buno bugima bwakongire echae igoriria chirense egere toba uplift economically yontore no mogoko tuaba umeire iga tobae una bare iga kero omonto prepare omogondo oye bono nuko baiga bagende basimeke kero basimekire already otobwate aba ase bagochiko yaonia igo buna koba market already ero
na amatunda aya are ayeri igori bwate demand enene na enda bwate rigori ria igoro igo ntwegenete ng'a akere project yego chakoera abang'ina aba mbache babe buya batware egento omouko egere bakonye chifamily chiabo bakane nonya na efees naende barende efamily chiabo buya taite gukura upon our governor ekero togosimekia abang'ina aya amatunda aya abagriculture bari nabo babatarera banya koba advice erinde amatunda aya ame buya erinde nari abang'ina baranyora rigeso naende rinyako bari kobakonya igo bono rero twacha yamagana chi program tobwate ne chinyinge disabilities ebirogo ntogendete korwa education muno wa kirio yathe anagende gusapotia abana bari bagosoma chisukuru namang'ana ndama na ababwatani b'ekiombe kamaegete muna agenda 27 kurase kaunti ya Nyamira nigo bamugoboririe omugavana gwe kaunti eyo omusike Amos Kimenyeribo gwesokia na kubaerera buna abairiga gutumika chibesa chie kaunti eyo bakwana chinga kibanyete bakorotota egeti ekemo ase kaunti eyo gose obwagachi bwegeti ekemo ase kaunti eyo nigo baboririe omugavana gwesokia kubwa mono gukwana amagendero ari nyarika bagakwanakia ime kaunti ya Nyamira nabo igo nigo barobiri go chigotwara egeikaro kubwa mono gyo kurotota amagendero ime kaunti ya Nyamira etwaja kurigereria nande torigie permission kurwaze umeze ni abantu wa maana nyinyi ndio kusema nyinyi ndio mnatafutia wa mama si ndio na tunataka tuongee na gavana hiyo siku tomutebinga enjeri atongainete taraikani kende igo etuze tobariganie asobonge on 29 na gavana twamutebiriache oika aira neria mabori tobugate osebono tomubori ng'a chibesa chikoru Nairobi ng'a ichiko genda onye gakora development ya senda yae yani ng'a nyakitari enda kwagacha aidho ng'anyiro kuruga igameze Nairobi West onye 29 will give a statement evijane bina bya abantu the right people barata bya bagaka nabang'ina the right people barachoga usebona nobody one ganto igocha ko ba inclined ya se binto byo bonyomba na mang'anande torro burayo bobege ntokera ebigocha bogocha bwato korera tali yake maene stadium we ya be installed the other time na bwata chi boarding go bate this stadium ya tumikiro over 20 million lakini yake ntokera stadium we kiyoka ninki nege nteke tote nene gore pavilion yeyo kubajira ubere joko corruption yegenda ta se county yeto ya be rampant na it is high time tokwane na inde tonye stopishe tali yake maene igo on Sunday tigatoche in large numbers tokwane toigwekane elinda abarai baitu na baro bakorwegas na omo manager bw'ikiama kia UDA ase kaunti ya Kisii Charles Nyamwega niganyariko bagakuboria abarai bonsi bagusiye kubwaterana kuba muno asoko mwarigania omurai bwense Omosike William Ruto ase tara sieka omwaka na kwigoro omwaka onde ase kaunti ya Kisii nigoigo abodia abarai bonsi gwesokia na gukwana enkwana yamo kuba muno asoko gania amagendero kurwa ase omurai oyu bwense amalieta na enkoro Charles Nyamwega Kigondo mu county manager Kisii County UDA chama tawala zeri tukolia lero igona ikirega kukwane abantu ba minto abagusi bonsi se babita na Nyamira koganiria abantu ba minto esukumbu ya mwalia mangana ndita chiti abe mono yani mebaso kana yalinge ko bapara tebeti mono ko bakebake mamba asiria magima kintu ko akira pole isinya sai isukumbu yetu akora bono ko gende tero mwako moye bantu ba minto kurukisi na Nyamira nalenga ko bate kamuranje mobe no obomo muno muzi na bwe egente kirata konye asese nande esituikire bono abantu bamito noroje abantu bakunye koibanga bachi bakore ebintu baramo
into abagusitu egere gentekio egere getokoni na into abantu baminto bali bosi egento kende nalengo chikobatebia esiritu kurieta kiemo omugambi wense na chachega musike William Ruto na agoje gukorera omwaka aga agoje gwansira omwaka onde kona ali gusiga nari kubasaba abantu baminto babatoereru mube no bwanjani egere mumuwerekam egera ikirega litukeri ayandi nari ngo yikubatebi ngirina asinga kiye ikire kono wikata bagine serikali egere tonyore na empara na ikende na ase ensemo yechikosari kubwa muno tournament yemagete muna MVCT iyo togocho komanyia ase egeke korobano nganti mukiyanya kabage koire tournament iyo ase chikosari chigendete kone kwa guchika gechikone kwa litkolero ase getikia na ikuru ime ya basi gati timu ya Mesabasabi amoneli asibugo litukoligoro nigo chitimu chomete ase semifinal ase timu ya All Stars yanyete kabage gwaka amoneli ya Mesabasabi na boigo timu ya Nyangoso chikagosalia amoneli asibugo ase chinsemechio muna roboti uroko bwatira korokia Chaba nje kocha ya Mesabasabi FC ekombe ya tukonyere sana vijana byonsi pipili bya ucha kugenda mangana mangao no birega iyo yagosoli ya lero twabwate timu group White Stars yuko ekorusubugo twanyale konyorubu bibwe goli ya mwase 0 ono na toko ende finali inde no muna vijana byeto wamejiandaa vizuri kocha toriko bwa tuko wake romo mheshimiwa Frank Biyamona asokoleta ekombe eke asokoleta obwamu erinde nale to kuboli bali bande babwato uwezo balete bikombe bunebi alitore engage our youth mbacha baswa magana buna madawa ya kulevya na maganande ase igo timbo atimanya bote byo mungurumbe yamon ngo akerekero umuntu paka mashabiki mbi yamona asogocha aje ya Mesabasabi ampata abambi yamona ase Frank koleta ekombe eke agarete nanga kuru asinyali bali masaba Mesabasabi ni arete neine ne konga kuru nyali bali masaba angate abanande ngakiende kara roberia moroberi wonde bwega kombe bunekeiga ebanka kabisa abeke no aneri bunya moja egana nari kigane nyali bali ngasa abanyali bali baminto barega angate abambi yamono wawakirisire Mesabasabi yawakirisire nyali bali masaba aseke kombe kia Frank nane angate abanga abaki bane taito moga ende nande to ende to kale swesi kabisa mabito go jakorete tournament yanyari gutubeka sobwa kugwa mono nyasa otobwere ndi kachimwe kibunesi tokonyiro bobu una tosha gende tournament tutire challenges but una fans beto tokubere ne rim jamon se support ile yoyariga ndire mono ne nyamsase kwa chuake finali na ile ndono ne imani igoro mono. Tunashukuru sana Frank wakili Frank kwa kuanzisha huu mchuano ambao imejumuisha constituency tofauti. Hajalalia constituency moja but imelalia constituency zaidi ya 2. Hii inaleta ushirikiano sana kwa vijana wetu kwa saa hii. Imejaribu kuzuia visa vingi ambavyo vingefanyika vijijini, lakini kwa saa hii tumeona we have interacted. We have enabled each other. Tumeona tactics zimetumika, zinasaidia a lot of our players to go to another standard. Tunashukuru sana. Another thing, mimi kama mkaaji wa Mesabasabi nimefurahia sana kwa mchuano. Kitu ambayo ningehimiza tu wachezaji to keep that spirit, waweze kuinteract na wenzao, waweze kujimotivate hata wakati wanasonga to the next level, tunawatokea mema ili wakati michano mingine inaanza kama hii wanaweza kujumuika pamoja. Tunashukuru sana Frank. Bana kuna official kombe ya tukipi bisu kwa na abana mbali ne tambe ya lengi ya baretire gitiga ya mwenje muligire wikira gukorera ekionga chinsa isana bere ase enjira yobwenge na nonyore kionga chinsa 10 ase enjira yobwenge nchini ngongoro kwa runi ototo nyangiri kurensemo ya transmission niliakorwa Abigail Nyanchama kenda gutwara obuligiro lyobuya ime ya Gatembe Television.
amasomo na nine obumanyi na buborairire omwana okogendera asa matuko ali busio ine aye omwiburi kwabire gukuriye sukuru asoraire omwana anyorera obumanyi na nene w'ikikosi cy'amaboko murete Keroka Technical Training Institute elio aibunduse chikosi ao igaiga ntubwate chikosi bunabono elia ya Building and Civil Engineering kubundisa tureboigo ekosi ya Electrical and Electronics Engineering ase ekosi ya Agriculture and Environment Studies ase ekosi ya Applied Science Department ntubwate Science Laboratory Technician level 5 na level 6 ase ekosi ya Computing and Informatics Department ntubwate ekosi ya ICT Technician level 5 na level 6 Gitumelab asensema ya Community and Online Working imiheskuru yigaya keti nigotobwate a modern library eyubwate bintu byonsi ibiraga nibigotumika ari nayo kubundisa tule ekosi ya Version Design asetobwate chimashini chekerero inkoigiri ya bale boigo Business Studies na Entrepreneurship ase chinsamo cha Cosmetology nigotokwigiri ya Beauty Therapy miranga ase Beauty Therapy nigo okwenyorera obumanyi bwekerero unabono ya dressing pedicure manicure egati obumanyi bonde obonge boigonto bwate kosi ya Mechanical and Automotive Engineering agirira muretu mwana anyorere obumanyi bwiga egekogera intake ya January nigo egendrete eskure yigani yere kilomita ya munenu skuru asomo chokeroka Njenkefa Nyakinyanya Mugaka ninche registrar aigase college ite ya Keroka Technical Training Institute Keroka ntubwate chikosi chia kisasa echuchiragere omwana anyole gase sobwango